عسلامة، مرحبا بكم dans la rubrique Ask Emna de la chaîne iSleep Space. اليوم باش نشوفوا كيفاش نجمو نختاروا entre les différents accessoires اللي نعملوا بهم l'application تاع ال fond de teint تاعنا. Le choix هذاك il dépend du type de couvrance اللي نحبوا نوصلوا له. Une couvrance légère, une couvrance moyenne ولا une couvrance très forte. إذا كان نحبوا un fini très naturel et une couvrance très légère، نجمو نختاروا بين le stipple brush le 84015 والا le pinceau fond de teint liquide et poudre le 84003 de la gamme Studio اللي هما هذوما. Donc ce sont des pinceaux مدورين، l'application تاعهم تكون en mouvement circulaire على الوجه الكل de manière à diffuser le produit بالقدا ويظهر très naturel. إذا كان نحبوا une couvrance moyenne، نجمو نختاروا le pinceau plat. نجمو نختاروا بين le pinceau plat 1801 de la gamme Essentiel والا le 84005 le pinceau à fond de teint liquide de la gamme Studio. L'application تاع le pinceau plat تكون en mouvement de va-et-vient، نجمو نطلعوا ونهبطوا de manière باش ندخلوا le produit على وجهنا الكل، و le fini نتاعو il est moyennement couvrant. اذا كان نحبوا une couvrance قويه على الاخر، نجمو نعملوا l'application à l'éponge 1702 de la gamme Essentiel اللي هي هذيا. Donc l'application تتعمل en tapotant على وجهنا الكل de manière اللي ال fond de teint يبدا لاصق بعضه ويقعد على الوجه من غير ما يتحرك. L'application هذيا nous permet d'avoir une couvrance قويه برشا اذا كان عندنا beaucoup d'imperfections à couvrir. هذوما les différents accessoires اللي نعملوا بهم l'application تاع ال fond de teint تاعنا، donc ils dépendent de la couvrance اللي نحبوا نوصلوا لها. إذا كان تحبوا تتبعوا les actualités نتاعنا en direct, n'hésitez pas à vous abonner à notre page Facebook. أتوا نحط لكم le lien de notre page en barre d'infos. À bientôt chez ELF.